Hrơi anai Jrai New Free bơni, ta ƀă anih ta ƀă plơi, mĕt wa, khŏm đuôn, plơi pla, anih ta jĕ kơ tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free. Anŭn mông anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng hla pŏk, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, ră anai lu mơnuih, ră anai dŏ bưp kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi rơngot hning. Anŭn tơlơi rơngot hning hiư̆m pă, tui hơnĭk kơnuk kơna Yuan ñu dŏ mă bruă hơnai lĕ ih ƀuh. Ñu kiăng pơngă kơdrăng tơ ñu pô amăng kơnuk kơna trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ. Ih ƀuh laih. Ñu hmâo pơruh tơ ñu yua hil kơ hơdră kơ Tô Lâm. Ñu kiăng plih thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai mơ̆ kĕ ñu ngă bruă anai lŏ amăng ñu amăng trong nội bộ Đảng kơ ñu hiư̆m pă ñu ngă. Sa anai lĕ pô pơala bruă Phạm Minh Chính kiăng hiư̆m pă pơtlưh ông Tô Lâm. Anŭn tơlơi pơtlưh anai anai tơm brơi mơ̆ mơ̆ tơm brơi tơlơi ih tha ñu ban tơlơi yơh lĕ kơ bruă kơnuk kơna kông Yuan anai lĕ ñu ngă. Yua dah hơget ta thâo mơ̆ hơdră kơ hơdră bruă Tô Lâm ngă. Hơdră Tô Lâm ngă lĕ ñu kiăng lui hĭ huyện, xã, kơnơ̆ng tỉnh, trung ương đôč. Anŭn ñu lĕ pih pang bruă anŭn lĕ tŭ yua, yua ƀing huyện, xã, hmâo ƀu tŭ yua ôh, tuh prăk mơsĕ tuh mơ̆ng tơlơi angin đôč ñu lĕ. Ƀu hmâo tŭ yua quyền lợi kơ đất nước ôh ñu lĕ. Ƀu hmâo. Yua tơ anŭn hơnai hiư̆m pă, ñu yua cơ hội anŭn lĕ ta ƀuh ñu lợi dụng cơ hội mơ̆ kĕ tơ ñu hiư̆m pă. Brơi ƀun người tăm yơh. Tlĕ mă mơnuih Đêga. Anŭn ñu mă mơnuih hiư̆m pă, mă tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna công an mơ̆. Či ƀai ta ƀuh ñu tơbiă kơnuk kơna công an ñu hiư̆m pă, ñu tiếp tay tơ ñu. Trong nội bộ Đảng kơ ñu, tiếp tay tơ ñu hiư̆m pă. Brơi ƀing anŭn anai hyu mă mơnuih mơ̆ng sang mơ̆ng dlê tlô, mơ̆ng pơ̆k, mơ̆ng dah, mơ̆ng hma. Ñu mă hiư̆m pă, brơi tơdah ñu lĕ công an Tô Lâm tăm pơtrŭn hơdră hiư̆m pă lĕ, hmâo mơnuih tơ mă. Anai yua lĕ ƀu djăp mơnuih an ninh kiă kriê mơnuih ƀôn sang. Hơnai mơnuih ƀôn sang, hơnai rŭng pơmă ñu lĕ. Leh tơ hmâo mơnuih čuh hluă mŭt tơ mă hiăp lĕ mơnuih, ih ƀuh yơh. Tơ anŭn anai tơdah ñu nao pơkơdơ̆ng, pơčah tơ ñu ƀơi luật quốc tế lĕ jing Tô Lâm soh. Mơnuih ană ƀôn sang kiă kriê hiam klă leh, pơƀut hĭ mơnuih tơ ƀu brơi mơnuih dŏ ƀơi mơ̆ng xã, mơ̆ng ñu yua, mơ̆ng huyện dơ̆ng ôh, kơnơ̆ng dŏ pơtĕč đôč. Yua tơ anŭn yơh, kiăng tơlơi dưi kiăng tơm kơ lĕ, ñu dưi tố cáo, Tô Lâm ñu dưi pơdah đĭ leh dơ̆ng kiăng Tô Lâm lĕ kiăng mă kơ lĕ mơnuih, mă bruă công chức nhà nước, mơ̆ng xã mơ̆ng huyện, pơdŏ huyện tơ huyện, tỉnh tơ tỉnh mơ̆. Huyện tơ huyện, xã tơ xã mơ̆. Tơ anŭn ñu kiăng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta phương hướng hơdrĕč mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu dưi thâo kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu pơgơi ƀai tơ ñu lĕ. Mrô sa ñu mă ană ƀôn sang tăm tăm yơh. Bia đơ đạn tơ ñu. Yua kơ ta lĕ kâo rêu rê kơ lĕ bia đơ đạn. Bia đơ đạn jing ană ƀôn sang ta lĕ ñu pơrŭng ană ƀôn sang ta anai. Mă krư̆ ană ƀôn sang, mă sĭ ană plơi pla ta. Buộc thế giới phải lên án. Pơ thế giới lên án hiư̆m pă, ñu lĕ yua tơlơi anai yua soh kơ trư ană ông Tô Lâm anai yơh. Lui xã, lui huyện. Yua anŭn mơnuih mơ̆ng ƀôn sang anai hmâo pô hlơi quản lý ôh ñu lĕ, ƀuh yơh. Hơdră anŭn ñu anai mĕt wa. Yua anŭn yơh mĕt wa, ayŏng ƀôn sang, kơ tơlơi anai lĕ, mrô sa kơmơi ruă ruê anai lĕ, brơi ih kơ răng kơ ih pô, cảnh giác kơ ih pô. Tơlơi Yuan lĕ. Hơnai ƀu hmâo pô hlơi ôh pơtlaih tơ ih ayŏng adơi mĕt wa. Khă dah ih nao pơ hma tơ mơ̆. Khă dah ih hmâo ayŏng adơi lu tơ mơ̆. Ih dŏ pơ sang ih hmâo ayŏng adơi, hmâo ană čô, hmâo ană biă, hmâo ƀut ƀat, hmâo plơi pla, hmâo kơnung djuai. Pơ ih tơbiă pơ dlê dih. Ih anai či kơma anai, tăp năng ih anai juă dlê anai, anai yơh. Tăp năng ih krih phê anai, tăp năng ih anai hmâo lŏ ih anai. Tăp năng ih yua kơ̆t ih yua tơkah lian ha čô ih. Hơnai lĕ ñu dưi mă kơ yơh. Rơnŭk anai ih ƀuh yơh. Ñu yua mưu mô xảo quyệt, kơ tơlơi quyệt pơmă Yuan anai ih ƀuh. Yua kơ ƀai anai, thuốc mê anai, ñu ngă anai. Đàn điện giật điện rối anai, hơnai. Ih ƀuh mơ̆. Ñu mă ih ƀă. Mrô sa ñu mă ih. Ih ƀu hmâo prăk čuôk hiư̆m pă. Leh dơ̆ng ñu biă sĭ mơnuih anai dŏ biển đảo dih. Sa lŏn sĭ Trung Quốc. Tơ anŭn ñu ngă mĕt wa. Pơ tơdah ih hmâo prăk čuôk hiư̆m pă ñu brơi lăm sa čô mơnuih lĕ hiư̆m pă. 10 triệu, 50 triệu, ƀôdah 10 triệu, 20 triệu lăm sa čô mơnuih. Mă. Tơ anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta chịu djai, dah arăng mă hiư̆m pă. Anŭn anăm mơi mơtă mơtam brơi ih ayŏng adơi ƀôn sang. Pă ih nao pă ih dŏ, ih anăm wơr bĭt ôh, gơnam pơgang kơ ih. Mrô sa ta hmâo tơlơi đaŏ ih kơnang kơ tơlơi Ơi Adai. Mrô dua drơi jăn ih khŏm hmâo ană pơgang. Dah hmâo mơnuih rai hiăp mơgao, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi ñu hiăp. Ñu kăn thâo krăn lĕ kơ Ơi Adai hiư̆m pă. Anai ƀuh kâo hmâo Ơi Adai kơ̆t kâo huĭ. Kâo đuaĭ hyu hmâo pô hlơi dưi ngă kâo. Ih ƀuh. Tơdah arăng ngă hơdră Ơi Adai kơ ñu lĕ. Ơi Adai pơgang. Yua dah abih bang bruă lĕ Ơi Adai ñu pơgang. Samơ̆ mrô sa ih pă ih nao pơ čư̆ čan ƀôdah wơ̆t ih khŏm djă thŏng rơpŏk mơ̆n. Anŭn yơh. Tơdah ih lĕ kâo hmâo Ơi Adai, kâo nao pơ hma kâo kiăng djă rơpŏk ôh. Kâo nao pơ čư̆ ƀu kiăng djă apui ôh. Kâo hmâo Ơi Adai laih, ñu găl mơ̆. Yua ôh mĕt wa. Ơi Adai lĕ phần trách nhiệm ñu kiăng kơ ih hiam. Pơ tơlơi ih pô lĕ sat hiam ih pô. Tơpul dŏ dua ră lian ñu iâu ngã tư. Ngã ba ngã tư. Ƀu djơ̆ ih čơrơbiă tơm dih ñu tui tơkai ih mơ̆, ñu brơi ih ruah ih pô, ñu brơi ih rơngai. Hơnai lĕ ih ƀuh yơh, ñu brơi mơnuih dăng mơnuih kơ tơlơi pơhiăp dăng ta pô. Anai yơh, ƀu djơ̆ mơ̆ ñu mơ̆ng rơngit ti ñu hiăp trŭn ih blan mơ̆. Anŭn rơnŭk anai lĕ abih bang, anăm pơmĭn ôh lĕ ih đaŏ. Ih ƀu khĭn hiăp, ƀu ih anăm mĭn ih đaŏ, ih ƀu khĭn pơgang drơi jăn ih pô mơ̆. Kiăng ih đaŏ, kiăng ih thâo pơgang drơi jăn ih pô, thâo ngă hiam drơi jăn ih pô. Pă ih nao. Yua dah ta đaŏ ta khŏm hmâo tơlơi rơgơi. Ih ƀuh čar arăng. Đaŏ lĕ đa hmâo tơlơi tŭp lu thŭn thâo. Yua kơ čar arăng kra pô phao lĕ. Tơdah lĕ ih hmâo Ơi Adai, kơ ih kiăng kra pô phao anai yơh. Ƀu kiăng kra pô phao. Kơnơ̆ng hmâo Ơi Adai kra pô phao yơh. Hmâo kra pô phao tơdah. Yua kơ lĕ rĭm čar, čar lĕ hmâo Ơi Adai samơ̆ arăng thâo pơgang lŏn čar pô. Hơget arăng pơgang, arăng prăp met ling kahan anai. Kra boh pơtôh, boh pơtôh anŭn djai mơnuih, djai boh pơtôh mơak mơnuih anai yơh. Samơ̆ hơdră Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih, mơkra dăng mơnuih. Lĕ anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn kâo mơ̆ mơtă mơtăn abih bang ană čar kơ mă ta anăm čuk jơlan, anăm wơr ôh bruă hơget ta ngă. Đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ, bruă đĭ čar khŏm đĭ čar. Ih dŏ plơi pla ih thâo krăn hăng Yuan. Laih dơ̆ng ta ih dŏ plơi pla dih anăm brơi ôh Yuan thâo kơ ih, ih khăp kơ lŏn čar. Brơi Yuan ƀu thâo ih, ih sĕ ñă mlŭk mơgô. Anŭn ih dưi hơdip ñu sui. Tơdah anŭn ih ƀu kiăng tơbiă đuaĭ ôh, ih kơ hơdip anŭn yơh. Laih dơ̆ng ih kiăng pơdah akŏ ih mơ̆, nao iâu lĕ plơi anai, nao iâu lĕ plơi dih, ñu mă ih ƀu lui, mĕt wa. Mơ̆ng ñu mă ih pă, hmâo pô mơtlaih ih. Hmâo pô mơtlaih, kơnơ̆ng ih pô mơtlaih ih pô lah. Tui kâo pô kâo mơ̆n, kâo dŏ čơkrư̆ pluh dŭm thŭn mĕt wa. Anŭn tơdah ƀing ih dŏ plơi pla ai ƀing ayŏng adơi mĕt wa khăp ƀôn sang. Ih dŏ gơ̆, anăm ñu hmư̆ pô dih, anăm hmư̆ pô anai ôh, anăm tui pô anai tui pô dih ôh, brơi ih thâo krăn ih pô yua dah ih dŏ plă tơngan arăng. Tơdah ih kiăng ngă bruă ƀôn sang thâo khăp ƀôn sang ih tơbiă đuaĭ ih thâo ngă. Yua dah ih dŏ ƀơi ih ƀu dưi pơdah ôh, dah ih pơdah ñu mă ih anai. Ka ƀu lĕ tơlơi pơdah tơlơi pơhiăp bruă ruai. Kơnơ̆ng ih djă điện thoại ih chia sẻ thông tin tơlơi arăng sua lŏn ala anai. Ih share thông tin kơ̆t tơlơi ƀu hiam hăng đảng anŭn lĕ ñu mă ih. Khẩn cấp mơtam ñu mă ih. Ih ƀu dưi ngă ôh. Anŭn ană ƀôn sang ta djai hơret anŭn khăp pap abih bang ih, ih đa kơ lĕ ƀôn sang krư̆ lĕ đa. Đa 10 thŭn, đa 18 thŭn, đa 11 thŭn, ƀiă ñu lĕ 7 thŭn, 5 thŭn. Dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư dih lĕ. Ƀing ih anăm pơdah akŏ bruă hơget ih ngă. Tơdah ñu plư tơlơi đaŏ, lĕ tơ ñu thâo, tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ ñu dŏ sang jơnum dih dŏ anai ôh. Mơ̆ng luật hiến pháp ih hmâo laih, či thâo plư kơ. Ih nao plư, ih nao ngă kông lan ƀing ka đaŏ dih. Hơnai lŏn čar tơpơngư ta hơnai ƀu mơ̆. Ñu ƀu ngă kông lan ôh ƀing mơnuih ka đaŏ. Ñu nao ngă kông lan dơ̆ng đaŏ mơ̆ kiăng mŭt tơpul ñu ih ƀu. Anŭn đaŏ Ơi Adai mơ̆ djơ̆ đaŏ lŏn ala mĕt wa. Yua anŭn anai mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang ah, mơi bơni abih bang ta ih, kơ tơlơi mơi tơlơi dih. Tơm djơ̆ ta ih mă, tơm ka djơ̆ rơkâo ih bình luận tơgŭ, mơi mơ̆ng lĕ kơ lĕ dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê, mơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih ƀôn sang Đêga. Laih dơ̆ng ƀing Yuan, ră anai ñu mơ̆ kơ sô kuet pơmă kơ tơlơi ngă arăng ană ƀôn sang ta. Brơi ta ih thâo arăng. Ñu ngă lŏm ta hăng tơlơi kiăng pơrai hĭ. Rơnŭk ta anai lĕ hlơi thâo arăng či hơdip yơh. Pơ ƀu thâo arăng hiư̆m pă. Kơnơ̆ng rai luč kơ ñu. Anŭn mông anai Jrai News Free mơčih tơlơi leh bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi sem lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi anai. Jrai News Free brơi ană ƀôn sang tŭ klŏm ƀă brơi thâo ƀuh klă. Bơni mơ̆ng ta ƀă khŏm dŏ ƀôn sang.